Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 4 tarík Epril 2017, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Borma Bangladec dui decór nomainda ókkol Dhakat boirók. Arkanor loráir hóbor. Merullar manúic ekzonoré goijjé kotol. Mongdo Kiangmor hóbor. Cima Suiyor boyan mozin Mongdor mamlat 500 zonor uore bon gorí raikké dóri. Hóboror tofsil. Borma edde Bangladec dui decór cimar babote boirók goríbolla fulicor brigediyar Myo Swe Win e rehebari goredde nomainda dái Bangladecor razdán Dhakat Eprilor 1 taríkot foóñiccé goi. 6 din fán goríbo de boirókore gelle 2 taríkottú cúru gorí dunú decór cimar dabair besa kinar mamla, imigreconor mamla, hifazoti mamla ókkolor babote solla mocwara ókkol goijjé. Bangladecot sahara loiyé de Rohingya Musolman lakór uore asé de ítarare wapes gosí loibolla Bangladecor hókumote bar bar zor diyat asé. Bormat wapes zagói de ítarare decóitta takid gorér buli Bormar torfótti juab diyé. Yar boirókot Bangladec cima sói BGP r adikari Anisur Rahmane rehebari goredde daiye mocwara goijjé, zere bitoror mamlar wazara, bidec wazara, zati sabut tuwar wazara, doijja sor sóiyor lockor edde nicár dabai dur goróyar wazarar adikari ókkolo házir óibo de yián fúna giyé. Cíñ elaka Palawa Kalachangor mazé Eprilor 1 taríkot Arkan Armi edde militarir mazé ze loráiwa soillé íba Chokpur militari polton 34 loi mukabela óiye de. Mukabelar lorái íbat Bormar militari Chokpur polton 34or fura gáñthi hañsé hañsé nuksan foóñicce buli lorái loi hañsé asé de faijja hodúnor hotá mozin zahér óiye. Arkan Armir torfótti dui zon turaguri zokomi óiye, sinta gorá za de eddúro noó buli yó hoiyé. Hátiyar edde oinno lorái saman ókkol Arkan Armir kobzar mazé aiccé de yiáno zahér óiye, ziín Arkan Armir torfótti yó hóbor niyalaiyé. Mongdo doine Merullar Fukfarar Anuar, bafor nam Yunus, ziba jonab Noziror nati, íbare gelle 2 taríkor din raitta 11 baze suri mari mari félai ek zagat félai giyé. Ze zagat 969 or lossoro asé, 969 or manúic hodún hañsé asé de gáñthir uzu goille goi de maincé dekké de yiáno hóbor diyé. Mongdor uttoror Kiangmongor furan zimmadarore gaib edde íbar bibi Toslima hoó de Tosure dóri nigge goi de hóbor ekkán fua giyé. Yar baade jonab Nur Muhammador bibire eri diye ehón Kiangmongor górot foóñicce goi de yián hóbor zanaiyé. Gelle bosór Oktobaror mamlattí cúru gorí elaka sáf karwai mazé bekkúne 508 zon gurabura andacár uore dóri Butirongor adalotot mukaddemar karwai gorér. Bon gorí raikké dere 19 bosóror uore 496 zon, 18 bosóror nise só zon, 16 bosóror nisor fuain só zon, inti 13 bosóijja Muhammad Shofir intekal óiye buli Cima Sói 1 nombor gáñthittí zahér goijjé. 425 zonor uore manúic mara dóra, dhámaka gorá, sorkari adikarir uore zokomi gorá, bekanuni dai loi acá zaba gorá, hókumotor sasaman nuksan gorá, endilla dhoóñr hosurir ilzam di Mongdor elaka Ngokurar de Puañfuk gañratottí mukaddema kúli karwai gorá zar. Ar hodún manúic dóri dóri nizai MV card gosíle eri dibo hoi MV card dóra di niyalai dedde yó asé. Card inot immigrationor dhoóñr U Myo Thing edde immigrationor naib Aung Shwe Thur dostokot asé. ANA r hóborore towajjo di diyan diyo de yíanolla cúkuriya.